Munisípiu Baucau, saudozu Vítor António Freitas, kódigu Hadulas Oka, mate-isin família haloot ona iha semitériu Lamen, suku Vemasi, postu administrativu Vemasi, sesta-feira ne'e. Saudozu hanesan ema ne'ebé durante ne'e fó dedikasaun ba luta libertasaun nasionál. Saudozu Vítor António Freitas ho kódigu Hadulas Oka termina ona nia jornada moris iha mundu ne'e, tanba sofre moras komplikasaun iha kinta-feira semana ne'e iha rezidénsia Becora. Sisto Domingos Freitas, saudozu nia oan-mane hateten, saudozu hahú moras todan semana rua liubá, hafoin transporta ba Dili hodi halo tratamentu saúde iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Sisto afirma antes ne'e saudozu sofre moras tensaun, moras fuan no ram-midar. Nia moras komplikadu uitoan, moras hanesan tensaun, korasaun, ram-midar. Hahú nia moras ne'e iha semana rua liubá, kala ram-midar ne'e domina ita-nia isin hotu ona, entaun semana kotuk ne'e ha'u lori ba ne'ebá halo tratamentu, la konsege. Tuir biografia saudozu Vítor António Freitas hahú partisipa funu iha tinan 1974, no partisipa formasaun ba ajente saúde iha postu militár Vemasi, hamutuk ho enfermeiru Augusto Belo. Iha fulan Setembru tinan 1975, saudozu rekruta ba milísia FALINTIL, Kompañia Zona Vemasi, hamutuk ho José Vegas Maulaku. Iha fulan Marsu tinan 1976, saudozu muda fali ba postu Watumanu, Luelubu hodi asume kargu hanesan komandante seksaun hamutuk ho saudozu Nuno Horta. Iha fulan Marsu tinan 1979, saudozu ho família hetan kapturasaun husi militár Indonézia iha foho Mundu Perdidu, postu administrativu Osu. Iha tinan 1997, matebian inklina an nu'udar kargu xefe Komisaun da Diresaun Ezekutivu iha zona Cristo Rei, ne'ebé mak nu'udar mós ekipa sosializasaun ba komunidade, hodi prepara an ba iha konsulta populár iha dia 30 de agostu tinan 1999, ne'ebé maka sai di'ak no susesu. No iha tinan 2010 to'o tinan 2011, matebian ho hamutuk nia kolega sira hotu funda partidu KHUNTO. Iha tinan 2002 to'o tinan 2003, matebian asume nu'udar funsionáriu públiku iha enfermeira ativa iha klínika NCBA iha Ermera. Iha tinan 2006, matebian nu'udar mós Forsa 2020. Hala'o knaar nu'udar enfermeiru iha klínika F-FDTL iha Metinaro, to'o tinan 2009 krize remata. Reprezentante Konsellu Veteranu Munisípiu Baucau, Domingas Gusmão Goulart, hateten sente lakon kolega di'ak ida ne'ebé durante nia moris kontribui ba libertasaun nasionál. Ami laran triste tanba lakon tebes nia. Nia sempre atende, nia atendimentu ne'e ba ami ne'e di'ak tebes. Ida-ne'e mak ami sente ne'e ami nia lakon nia. Nia halo kontribuisaun maka'as mós ba rai ida-ne'e. I depois de luta ida-ne'e mós, nia sempre halo nafatin ninia kontribuisaun kona-ba loron boot. Saudozu Vítor António Freitas moris iha loron 26 fulan Dezembru tinan 1955. Oan husi aman João Batista no inan Francisca Correia. Saudozu oan daruak husi maun-alin na'in-rua. Saudozu hetan ona rekoñesimentu husi Estadu Timor-Leste ho Orden Nicolau Lobato ho kategoria dedikasaun eskluzivu 8 a 14. Saudozu mate husik hela feen-kaben ho nia oan na'in-lima no bei-oan sira. Husi Baucau, Mari Pedro, ba RTTL.